อายุวัฒนมงคลให้กับนะ คุณโยมวันเพ็ญ วุฒิไกรวิบูลย์นะ ในโอกาสนะ ทำบุญครบรอบนะ 63 ปีนะครับ ในครั้งนี้ ตอนนี้นะ ท่านผู้ร่วมบุญเราร่วมพิธีเราพร้อมแล้วนะครับ เราจะได้ประกอบพิธีนะ อันเป็นอุดมมงคลยิ่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเรียนเชิญนะ คุณโยมวันเพ็ญ วุฒิไกรวิบูลย์นะครับนะ ผู้นะ สืบชะตาในโอกาสอายุวัฒนมงคลได้จุดธูปเทียนนะ บูชาพระรัตนตรัยด้านหน้าเครื่องนมัสการตรงนั้นเลยครับ เอาเทียนตรงนั้นจุดเลยครับ จุดเทียนเล่มซ้ายนะครับ เทียนเล่มขวา แล้วก็จุดธูปนะครับ เวียนตั้งแต่ซ้ายไปหาขวานะ บุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางใจ บุญกราบบุญไหว้เข้าทางมือนะ ทุกท่านได้พนมมือขึ้นนะครับนะ ร่วมบูชาพระรัตนตรัย พร้อมแล้วนะครับ ท่านคุณโยมได้กราบพระรัตนตรัยแล้วจะได้น้อมประเคนขันธ์ศีลนะ เพื่อเราจะได้สมาทานศีลห้านะครับ ประเคนขันธ์ศีลด้านหน้าหลวงพ่อเลยครับ ได้ประเคนขันธ์ศีลเบื้องหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ องค์ประธานสงฆ์ครับ ประเคนขันธ์ศีลด้านหน้า ประเคนขันธ์ศีล ท่านได้น้อมบูชาพระรัตนตรัยนะครับ กล่าวคำไหว้องค์พระบรมธาตุเจ้าช่อเฮ พระเจ้าทันใจ และก็สมาทานศีลนะครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ไหว้องค์พระบรมธาตุเจ้าช่อเฮครับ Gosayyaddhajagapampate saddhamanoramme buddhakesaṃ dhātuṃ patiṭṭhitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. ข้าพเจ้าขอไหว้พระเกศาธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านประดิษฐานอยู่บนพระชักบรรพตแห่งเมืองโกสัย อันเป็นที่รื่นรมย์ใจของชนทั้งหลาย โดยประการทั้งปวง ในกาลทุกเมื่อแล Namo namassakkhaṃ odhanaṃ cañcakkhū. Namo namassakkhaṃ odhanaṃ cañcakkhū. dhammā. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Paṭibhāheyya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. เสียงอธิษฐาน พระเจ้าจงฮัก พระเจ้าตั้งใจ พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระอัครสาวกเจ้า ทั้ง 80 พระองค์ ผู้เป็นส่วนหนึ่ง ผู้เป็นผู้ ผู้ทั้งซ้ายก็ขอให้มาหา ผู้ทั้งขวาก็ขอให้มาทาง ผู้ทั้งหน้าก็ขอมา ทั้งแรกทั้งแรก ทั้งเรามีคุณพระอินทร์ พระยาคุณพระยมราช ผู้นำหน้ามาธรณี พระยาเวสสุวรรณ คุณพระยาพระธรรมเวสสันดร สิงห์ เป็นข้า สิงห์ เป็นดิน คุณเอก คุณลม คุณน้ำ คุณฝน คุณโกศลเจ้า คุณองค์ภาวนา ธรรมะของเจ้า ผู้เป็นผู้องค์จริง และนำมาสังเกตมาเป็นสติพระองค์ ผู้เป็นผู้ประเทศพระเจ้าพระสงฆ์ ท่านพระรูปที่ประกอบพิธีการสืบพันธุ์ราชการ ก่อนอายุปี อายุเดือน อายุวัน อายุยาม อายุข้อของสมบัติ เป็นหาสถานบ้านคนของท่านพระเจ้าทั้งหลาย มามีตรงตัวของคุณโยมวันวินพุทธิไกร ที่มีอายุวัฒนมงคล 63 ปี เกิดปีเสือปีขานวันนี้ วันที่ 18 กันยายน 2568 นะ มามีตรงตัวเจ้าของวันเกิดอยู่ เกิดขึ้นในวันที่ 27 กันยายน ที่คุณโยม คุณโยมว่าอะไรนะ คุณลูกสาว จันทร์สินี กิตติทวีเกียรติ พร้อมกับมหาศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขอให้คุณโยมจงได้บุญ พร้อมด้วยครอบครัว และบรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นเจ้าสร้างเจ้าพระเจ้าวัด ที่เขียนถึงน้องข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อก่อนนี้ ในยามว่า ในยามว่า ผู้เป็นสาวกเจ้า หลวงพ่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เขียน เครื่องสักการะบูชาทั้งหลาย เมื่อก่อนนี้ ผู้เป็นมาตรการมาการอันประเสริฐ แต่ทั้งหลายทั้งปวง ให้เป็นสิริมงคลในสืบราชการต่ออายุปี อายุเดือน อายุวัน อายุยาม อายุข้อของสมบัติ เป็นหาสถานบ้านจองของหอแม่ของแก้วอาราม วัดพระธาตุจุฬา พระอารามหลวงหนองแป้ ในวิชากาละวันนี้ ยามนี้ก็ขอให้ตัณหาดวงชะตาของเจ้าทั้งหลาย พ้นจากภัยมารทั้งหลายทั้งปวง มาพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย ให้มีโชคมีชัย มีอายุมั่นยืนยาว จงเป็นบุญเป็นแก้วที่ดี พุทธัง วะ สิทธิ เม ธัมมัง วะ สิทธิ เม สังฆัง วะ สิทธิ เม สิทธิกิจจัง สิทธิธัมมัง สิทธิกาลยะ ตถาคโต สิทธิ เตโช ชโย นิจจัง สิทธิ ลาโภ นิรันตรัง สมะธัมมัง วะ สิทธิ เต Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejavā vidhimhi homi tejavā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā appaṭiṭṭhena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave ariyasaccañca. Itipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokā paridevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathidaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathidaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikā abhikkaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādesākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ cakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā yaṃ kiñci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmāna te. Saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattana-suttaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dāyadhayampadīpo. Idampi saṅghe paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapū buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapū dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapū saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaniṭṭhitā. Karaṇīyamatthakusalena yataṃ santaṃ padābhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco ca mudu anatimānī, santussako balo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye kiñci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu seyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Atthi loke sīlaguṇo sañcayānuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Jito dhammabalaṃ saritvā pubbake saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjare tusiṭṭhi vasiṭṭhi so āgākarīsāni udakaṃ patvā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhīnaṃ namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ brāhmaṇā ve sabbadhamme, te me namo te pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti moraparittaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, itthisabbe namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke buddhaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇa buddhaṃ vandāma gotamanti. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Yatohaṃ bhagini atthiyāya jātiyā abhijanāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, saccena sotthi te sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te sabbadā. Ekasmiṃ samaye moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā rājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ mahānāmo sakuṇassa pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Svādharanto sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Svādharantā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vividhaṃ puthuṃ ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vividhaṃ puthuṃ ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vividhaṃ puthuṃ ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā bhavantu te. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena anuttarasattamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammā aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhaṃ devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe anumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo, buddhamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro duddaso aṇuṃ, dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto dakkhiṇeyyo anuttaro, saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Atthi uṇhissaṃ vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. vajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe khīye vise bhūte akālamaraṇena ca tasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamante ca tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitacintipūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paridesanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittakaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayā vinassantu ekadā. Vitiyatupaccajātassatā jinā tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ seti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ sampādeyya puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dāti sakkaccaṃ sīlavantesu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yathāhaṃ puññasampadā tasmā dhīrā santi paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissa vijayo niṭṭhito. Sādhu sādhu. Indajātā devajātā brahmajātā brahmajātā isī mahāisījātā munī mahāmunījātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavatijātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjācaraṇajātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiñāṇaṃ jātā. Saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, saṅghassa jayasiddhaṃ hotu hotu svāhāya. Indajātā devajātā brahmajātā brahmajātā isījātā mahāisījātā munī mahāmunījātā purisajātā purisajātā cakkavattijātā mahācakkavatti buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjācaraṇajātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiñāṇaṃ jātā. Saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo jayasiddhaṃ hotu hotu svāhāya. Indajātā devajātā brahmajātā brahmajātā isī mahāisījātā munī mahāmunījātā purisajātā mahāpurisa cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhivijjācaraṇaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiñāṇaṃ jātā. Etena saccavajjena Suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, dhammassa, namo saṅghassa, piṭṭhaṃ hulu hulu svāhāya. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāgasanto sappurisā loke devadhammāti vuccare. Pakkhā pakkaṇā santi pādā avañcanā matā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama ārogyabyāpāda santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsa paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Mayhaṃ vandāmi sabbavatthukānaṃ sabbaṃ dosaṃ khamatha me bhante. Sādhu sādhu okāsa ແດ່ສັບພະຍາດໂຍມ ພໍ່ທ່ານສະຫະບໍລິວານ ນານາໄລລາ ຂອງຜູ້ຂ້າພະນາ ອັນສັດທາບຸດຕາທັງຫຼາຍ ຫາມາໂດຍຊອບປະກອບ ດ້ວຍເຈຕະນາຍາມເມດຕາ ຕົກແຕ່ງຫ້າງຂຶ້ນບ່ອນສ້າງຂອງທ່ານ ບໍ່ໄດ້ແບ່ງປັນເປັນສ່ວນ ຫຼອນໄດ້ດ່ວນຍຸບເອົາ ຍັງເຈຍບໍ່ເມົາ ເນັບຫໍ່ບໍ່ທັນໄດ້ພໍກັບສີ ຍັງເຈຍໄດ້ເດືອນໄດ້ປີ ເດັກນ້ອຍອ່ອນກໍຈັກຍິບອ່ອນກໍຍິນ ຫູໄດ້ຍິນເອົາປາກເປັນຄຳໃຫ້ຫາກຸງແດງ ມີແຕ່ແຂງຂະໜາດເປັນຄຳໃຫ້ຫຍາບປະໂລ ມີໂມໂຫທຸກຄົນກາງ ກໍຮູ້ວ່າເປັນໂຕເປັນຕັງ ຍັງເຈຍໄດ້ກະທຳພະບາບ ເປັນເຈົ້າໜັງຄຳຕາຍຂອງທ່ານທັງຫຼາຍທັງສິ້ນ ອົງນ້ອຍໃຫຍ່ໂຕຄົນໃຈຂອງທ່ານ ຍັງເຈຍໄດ້ເຖິງການໂດຍການບໍ່ຄວາມຊຳລະຫາໝົດໃສ ຫຼົງລືມໄປທັງການ ດ້ວຍຄວາມປະໝາດລະສາ ກໍເປັນພະຍາຕົວໃຫຍ່ທີ່ຕົກເປັນໄດ້ນຳມາ ຍັງວັດຖຸບຸບພາລາຊາ ດວງດອກພັນເຂົ້າຕອກດອກໄມ້ ກຳລັງປ່ຽນທະນາສຸຄັນໂດ ພະການໃສ່ເຢັນກິນຈ້ອຍ ການນອນຈະຂໍສຸມາຍັງສັນທະນິປະລາ ທັງຫຼາຍອັນເປັນເຍື່ອງເຄື່ອງຂອງທ່ານ ຂອງທ່ານພິເສດ ສະນະການເຈົ້າຝ່າຍຜູ້ຈະເປັນ ອະໂຫສິກຳ ບອກໃຫ້ໂຍມໄປນັ່ງຄຽງ ໂຕະຄຽງກໍໄດ້ ນັ່ງເກົ້າ ອີ້ ເມືອງຟ້າ ແລະ ມະຫາເນລະປາ ນັ້ນຈົ່ງຈັກມີຢູ່ແທ້ດີ ກາຍະໂຕເລ ວະຈີໂຕເລ ມະໂນໂຕເລ ສັນທິນຈາ ສັນທິນຈາ ອະຕີຕະໂທສັງ ອະນາຄະຕະໂທສັງ ປັດຈຸປັນນະໂທສັງ ສັບພັງໂທສັງ ຂະມັນຕຸໂນ. Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha santīdha sattāpparajakkhajātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. ต่อไปนี้จะได้เทศน์ธรรม พุทธธรรมกำเมือง ธรรมสาราปริญญาสูตร สูตรจะตานหลวงตามประเพณีโบราณล้านนาเมืองแปะเน้อ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena āyasmā ānando abbhadhiko hoti dukkhito pana gilāno. Atha kho bhagavā yenāyasmā ānando tenupasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdini. Saññā kho bhagavā āyasmantaṃ etadavoca. Kacci te ānanda kamaṇīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci dukkhavedanā paṭikkamanti, no abhikkamanti, abhikkāmo sānaṃ paññāyāti, no abhikkamoti. Na me bhante kamaṇīyaṃ, na yāpanīyaṃ. ทวนมา bhaṇhā dukkhavedanā abhikkamanti, no paṭikkamanti, abhikkāmo sānaṃ paññāyāti, no paṭikkamoti. Uggaṇhāhi ānanda imaṃ sālākārivijjāsuttaṃ dhāreti. Ānanda, Imaṃ salākalibijasuttaṃ vācehi ānanda. Imaṃ salākalibijasuttaṃ bhayaṃ vā samiddhaṃ vā lomahaṃso vā na hessati. Catupparissānaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ atthāya hitāya ca sukhāya. Imaṃ hi ānanda sammāsambuddhehi desitaṃ vipassissampi ānanda. Imaṃ salākalibijasuttaṃ bhāsitaṃ sikhissampi ānanda. Imaṃ salākalibijasuttaṃ bhāsitaṃ vessabhusampi ānanda. Imaṃ salākalibijasuttaṃ bhāsitaṃ kakusandhassampi ānanda. Imaṃ salākalibijasuttaṃ bhāsitaṃ koṇāgamanassampi ānanda. Imaṃ salākalibijasuttaṃ bhāsitaṃ kassapassampi ānanda. Imaṃ salākalibijasuttaṃ bhāsitaṃ mayampi ānanda etarahi. Saddhammena imaṃ salākalibijasuttaṃ bhāsitaṃ sakkena ānanda devānamindena imaṃ salākalibijasuttaṃ uggaṇhitaṃ bhāsitaṃ ahosi. Duṭṭhullā uṭṭhullā aṭṭhullā satthullā taṇḍullā daṇḍullā matthullā madullā pupphalā duphalā rogilā talarātiyo honti ānanda namatthu vā padatthu vā akkharattu vā uggaṇhissanti vā daṇḍissanti vā vācessanti vā na corena so kālaṃ karissanti na agginā so kālaṃ karissanti na udakena so kālaṃ karissanti na pisācena so kālaṃ karissanti na nāgena so kālaṃ karissanti na payādinnā so kālaṃ karissanti aññatra kammavipākena rājā paduṭṭhacitto uttariṃ anabhissanti yena janapattikena samantā rattiṃ vā divaṃ vā rakkhaṃ kattaṃ bhavissanti sabbesaṃ narānaṃ sabbesaṃ upāsakānaṃ sabbesaṃ upāsikānaṃ sabbesaṃ sattānaṃ rakkhaṃ kattaṃ bhavissanti na hatthasantassa rakkhaṃ kattaṃ bhavissanti na pādasantassa rakkhaṃ kattaṃ bhavissanti na cakkhusantassa rakkhaṃ kattaṃ bhavissanti na sotasantassa rakkhaṃ kattaṃ bhavissanti na ghānasantassa rakkhaṃ kattaṃ bhavissanti na jivhāsantassa rakkhaṃ kattaṃ bhavissanti na kāyasantassa rakkhaṃ kattaṃ bhavissanti na manasantassa rakkhaṃ kattaṃ bhavissanti na bhavaṅgasantassa rakkhaṃ kattaṃ bhavissanti. Tato uttariṃ anabhissantīti. Yakkho vā yakkhini vā yakkhapotako vā yakkhapottikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhaparissajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapottikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbaparissajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapottikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍaparissajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapottikā vā nāgamahāmatto vā nāgaparissajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā kuṭiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Tato uttariṃ anabhissanti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā ānando bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Vuṭṭhāhi cāyasmā ānando tamhā pana tathā pahīno cāyasmato ānandassa so ābādho ahosi. Evamassa kāyo niddukkho nirupaddavo nirantarāyo bahulābho bahuyaso bahubhogo bahupañño bhavatu sabbadā-ti. กล่าวยังสาลากลิวิจสูตร ธรรมนัยที่ประมวลหลวง สืบชะตาหลวง กรมบังคมสมเด็จสระเด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล จากตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระครูสายกิติยารักษ์ รองเจ้าคณะจัง Suṇātu. Saṅgho paṭijānātu. Mayaṃ bhante. Mayaṃ bhante. Imaṃ. Imaṃ. Boseyya. Boseyya. Bhaddaṃ. Bhaddaṃ. Saparivāraṃ. Saparivāraṃ. Boseyya. Boseyya. Dhajagga. Dhajagga. Pavatte. Pavatte. Sammā. Sammā. Sambuddhassa. Sammāsambuddhassa. Sārīrika. Sārīrika. Dhātuyo. Dhātuyo. Pūjanatthāya. Pūjanatthāya. Saṅghassa. Saṅghassa. Niyyādema. Niyyādema. Sammā. Sammā. Sambuddhassa. Sammā. Sārīrika. Sārīrika. Dhātuyo. Dhātuyo. Pūjā. Pūjā. Sāsanassa. Sāsanassa. Yeva. Yeva. Ciraditiyā. Ciraditiyā. Amhākañca. Amhākañca. Mātāpitu. Mātāpitu. Ādīnañca. Ādīnañca. Piyajanānaṃ. Piyajanānaṃ. Dīgharattaṃ. Dīgharattaṃ. Hitāya. Hitāya. Sukhāya. Sukhāya. Saṃvattatu. Saṃvattatu. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ผ้าแพรห่มพระธาตุผืนนี้ ผ้าแพรห่มพระธาตุผืนนี้ และบริวารทั้งหลาย และบริวารทั้งหลาย แด่พระสงฆ์ แด่พระสงฆ์ เพื่อบูชา เพื่อบูชา พระบรมสารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ ขอองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยผ้าแพรห่มพระธาตุผืนนี้ ด้วยผ้าแพรห่มพระธาตุผืนนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อ จงเป็นไปเพื่อ ความดำรงมั่น ความดำรงมั่น แห่งพระพุทธศาสนา แห่งพระพุทธศาสนา และเพื่อความสุข และเพื่อความสุข ความเจริญ ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 วันนี้จะได้น้อมถวายพระแพรห่มองค์พระธาตุนะครับ แล้วก็กัปปิยภัณฑ์นะครับ ที่ตั้งเรียงอยู่ด้านหน้าคณะสงฆ์นะครับ โดยจะได้ขอเรียนเชิญนะครับ ตัวแทนของท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ท่านผู้ร่วมพิธีสืบชะตาทุกคนได้เป็นผู้ประเคนถวายนะครับ เบื้องต้นขอเรียนเชิญนะครับ คุณวันเพ็ญ วุฒิไกรวิบูลย์นะครับ ได้เข้าประเคนผ้าห่มพระธาตุ แล้วก็กัปปิยภัณฑ์ในชุดแรกนะครับ ด้านหน้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ประธานสงฆ์นะครับ หลังจากนั้นจะเรียนเชิญคณะทุกท่านนะครับ ที่ร่วมกันประเคน ที่อยู่ในซุ้มของเครื่องสืบชะตาผู้ร่วมนะครับ เชิญเลยนะครับทุกท่านครับ เชิญเลย อันดับแรกนี้เราจะถวายผ้าแพรของพระธาตุก่อน ตามความประสงค์ของคุณโยมวันเพ็ญ วุฒิไกรวิบูลย์ อยากจะให้ทุกท่านได้มาถวายผ้าแพรของพระธาตุพร้อมกัน ร่วมกันประเคนกันนะครับ ผ้าแพรนะครับ ได้นะโยมนะ จับต่อกันได้ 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 ประคับประคองกันได้ จับข้อศอกกันได้ เป็นภาพบุญใหญ่นะครับ เป็นภาพบุญใหญ่ร่วมกัน น้อมเอนประเคนถวายวาง ท่านไหนที่ไม่ได้แตะก็ประนมมือขึ้นนะครับ สาธุการ อนุโมทนาประหนึ่งว่าเราได้ร่วมกันประเคนนะครับ ด้วยมือของเรานะครับ น้อมประเคนแล้ว ในขณะที่เราจะไปห่มพระธาตุ เราก็จะไปเขียนชื่อจารึกลงไปอีก เราถึงจะเวียนเทียนรอบพระธาตุใช่ไหม ยกผ้าออกไปไว้ที่ด้านหน้า ข้างหน้าตรงนี้นะ ยกเลยครับ จากนี้จะได้น้อมประเคนถวายไทยธรรมนะครับ แด่คณะสงฆ์นะครับ เรียนเชิญนะครับ ทุกท่านจะ านนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ขออนุญาตให้ท่านผู้นำบุญทุกท่านได้ร่วมกันนะครับ ร่วมกันถวาย หรือชุดประเคนสองสามท่านก็ได้นะครับ ได้บุญเหมือนกัน ได้บุญเหมือนกันนะ แต่ขอให้ประเคนครบทุกรูปนะครับ หนึ่งเครื่องนี่ประเคนได้หลายท่านนะครับ ร่วมกันประเคนได้เลย มีในเมตตาบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโกไสยเดชเวียรัตน์ รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุสะพานพระรามหลวง ให้อาจารย์พระครูศรีทิติวงศ์ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดแพร่ เจ้าอาวาสวัดเสด็จนะครับ อาจารย์พระครูปริยัติกิตินันท์ วัดพญาวัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองน่าน อาจารย์พระครูสุวรรณสิทธิโชติ เจ้าอาวาสวัดกู่คำ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้คณะสงฆ์สามจังหวัดนะครับ ร่วมกันสืบชะตาเป็นมหากุศล สร้างบารมีนะครับ ที่เกิดแก่ทุกท่านที่มาร่วมพิธีสืบชะตาในวันนี้ของคณะสงฆ์นะครับ วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงนะครับ มีจำนวนเก้ารูป วันนี้ได้ประกอบพิธีสืบชะตาเรียบร้อย สักครู่นั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระโกไสยเจติยารักษ์นะครับ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ได้เมตตา ในพระเจ้า ข้อไม้ข้อมือคณะสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถานะครับ Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ เรียกมาประเคนหลวงพ่อดีกว่าเนาะ เป็นกัณฑ์เทศน์เนาะ Sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ครับ ตามธรรมเนียมมารยาทประเพณีนะครับ ของพื้นเมืองเรานะครับ การผูกข้อไม้ข้อมือหลังจากเสร็จพิธีสืบชะตานั่นนะครับ ถือว่าเป็นการเสริมดวงนะครับ เป็นการเสริมดวง เสริมบารมี การให้พรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ท่านไปทำบุญต่อ บุญต่อบุญกุศลต่อกุศล หลังจากนี้เราขออนุญาตได้น้อมถวายกิจปัจจยภัณฑ์กัณฑ์เทศน์นะครับ จะเป็นพระคุณประธานสงฆ์นะครับ ลุ่มนี้ก่อน ไว้ลุ่มนี้ก่อน ต้องเดินลง มีห้องรับรอง ประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับห้องน้ำห้องท่านะครับ สำหรับท่านผู้ร่วมพิธีนะครับ เชิญได้ที่ห้องรับรองด้านข้างนี่เลยนะครับ หลังอาสนสงฆ์นะครับ มีอยู่สองห้องนะครับ เรียนเชิญได้เลยนะครับ ยังไม่ต้องเดินไปไกลนะครับ เพราะว่าห้องน้ำด้านบนบริเวณลานวัดที่อยู่ตรงนู้นสุดนะ ทีนี้เข้าตรงนี้ได้เลยที่ห้องรับรองข้างหลังนี่นะ ข้างหลังนี่ครับ ข้างหลังได้เลย เข้าไปเลยนะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ ห้องน้ำห้องท่า วันนี้ขออนุโมทนากับคณะนะครับ ท่านผู้มีบุญนะครับ นำโดยโยมบำเพ็ญ วุฒิไกรวิบูลย์นะครับ พร้อมคณะนะครับ จากกรุงเทพฯนะครับ ผู้นำบุญคณะคุณประเสริฐ คุณจันทรา คุณคาเตรีนะครับ พร้อมคณะและคณะผู้มีบุญจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จากไปสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ โยมพ่อโยมแม่นะครับ คนเฒ่าคนแก่เราตามคณะของท่านอาจารย์ดร.สุวรรณ สิริโชคนะครับ เจ้าอาวาสวัดปู่คำ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่มาตัวเองนะครับ วันนี้สายบุญทุกสายนะครับ ขออนุโมทนานะครับ ตอนนี้หลวงพ่อจะได้มอบของที่ระลึกนะครับ สำหรับท่านผู้มีบุญที่มาเยือน มาร่วมบุญวัดพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวง เป็นกรอบรูปนะครับ รูปองค์พระบรมธาตุเจ้าช่อแฮนะครับ คุณโยมบำเพ็ญครับ เชิญครับ เข้าครับ เอาไว้แขวนนะครับ ที่ฝาบ้านไว้เป็นสิริมงคลนะครับ กับบ้านนะครับ ประหนึ่งว่ามีองค์พระบรมธาตุเจ้าช่อแฮ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประจำจังหวัดแพร่ เราได้ปกปักรักษาอยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่ครอบครัวนะครับ อย่าได้ระลึกถึงพระพุทธคุณนะครับ นี่ครับ กล้องนี้ครับ มองกล้องนี้ครับ ครับ ใครเอ่ย หลังจากนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ได้นั่งประจำนะครับ ที่รับรอง หลังจากนี้เราจะรับพรนะครับ ไปเสด็จกับพระพุทธเจ้า คุณโยมวิไลท่านครับ โยมวิไลขอรับพรที่ท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปในนี้ครับ นี้นะครับ ผ้าแพรผืนที่เราได้ร่วมกันกล่าวคำถวาย และก็ร่วมกันประเคนแด่สงฆ์แล้ว เมื่อกี้เราจะได้น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ถวายนะครับ องค์ให้กับองค์พระบรมธาตุเจ้าเช่าฮีนะครับ วันนี้ได้มาสักการะนะครับ ได้มาไหว้มาขอพรองค์พระบรมธาตุเจ้าเช่าฮี ของวัดพระธาตุเช่าฮีพระอารามหลวงเราก็ได้ร่วมบุญใหญ่นะครับ บุญใหญ่ที่น้อยครั้งนะครับ น้อยครั้งนะครับ ที่จะมีคนได้เข้าไปห่มผ้าห่มองค์พระธาตุนะครับ ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วปีหนึ่งเราก็จะห่ม หรือว่าเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ รับของ รับวัตถุมงคลใช่ไหม รับวัตถุมงคล ขอรับวัตถุมงคล เรียนเชิญทุกท่านรับวัตถุมงคลจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ บูรณะ ครบรอบบูรณะของพระบรมธาตุเจ้าเช่าฮีนะครับ ที่พระครูบาเจ้าศรีวิชัย สิริวิชโย นักบุญแห่งล้านนาไทยได้มานั่งหนักนะครับ มาบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระบรมธาตุเจ้าเช่าฮี ปีนี้ครบ น่าจะ 101 ปี 101 ปีนะครับ ที่พระครูบาเจ้าศรีวิชัย สิริวิชโย เดินทางมานั่งหนักบูรณะองค์พระบรมธาตุเจ้าเช่าฮีที่เห็นสวยงามตั้งตระหง่านนะครับ อยู่ด้านกลางของวัดพระธาตุเช่าฮี เดี๋ยวก่อน หมดละ หมดละ นะครับ อายุอานามของการบูรณะเบื้องต้น 101 ปีนะครับ อันนี้เป็นอายุของการที่พระครูบาเจ้าศรีวิชัย สิริวิชโยนะครับ เดินทางมาบูรณะนะครับ วันนี้เราได้มาร่วมบุญกัน วันนี้มาเดินตามรอยนะครับ ตามรอยธรรม ตามรอยบุญของนักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับ ทุกท่านกลับที่นั่งที่รับรองนะครับ เราจะรับพรก่อนนะครับ ทำไปในเทเลอร์บัญชีแล้วแต่รับพรก่อน ทำบุญไม่ยังไม่ได้รับพรนะครับ เดี๋ยวเราจะรับพรก่อนนะครับ เจ๊มาเอาเลยครับ วันนี้ขอกราบเมตตาอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อประธานสงฆ์นะครับ ได้เมตตานำคณะสงฆ์ได้อนุโมทนาให้พรทุกท่านเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้านะครับ ในการบำเพ็ญบุญขันดานทำบุญสังฆทาน เสริมสิริมงคล เสริมบรรจุกำลังใจ คุณโยมบำเพ็ญ วุฒิไกรวิบูลย์ ซึ่งจะลงอายุ ณ วัดธนมงคลวันนี้ 63 ปี เกิดปีเสือปีขาวด้วย และคุณโยมจันทร์สินี กิติทวีเกียรติ ก็ถือว่าเกิดวันที่ 27 กันยายน ซึ่งเป็นเดือนที่สามของพระเดชพระคุณวันนี้ พร้อมกับคณะทุกท่าน การที่เกิดปีเสือปีขาว ทั้งเป็นสายบุญ เป็นกัลยาณมิตร กัลยาณธรรม มาตั้งจิตตั้งใจได้มากราบสักการะบูชาพระธาตุช่องแฮ ได้ถวายผ้าแพรพระธาตุ ถวายกัปปิยภัณฑ์ แด่พระสงฆ์ทั้งเก้ารูปที่จุลพุทธมนต์สืบชะตาหลวง ได้ถวายกัณฑ์เทศน์ธรรมสาธยายสูตร นะ ซึ่ง นะ ในบารมีธรรมของคุณโยมที่ นะ เป็นผู้อุปถัมภ์อุปัฏฐาก นะ ของท่านพระครูสุวรรณสิทธิโชติ ท่านเจ้าอาวาสวัดบัวคำ อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ นะ ซึ่งถือว่าท่านมีคุณโยมบำเพ็ญ วุฒิไกรวิบูลย์ คุณโยมจุลวุฒิ พร้อมด้วยคณะ นี่ถือว่าเป็นโยมอุปถัมภ์อุปัฏฐากของท่านพระครูสุวรรณสิทธิโชติ เจ้าวัดวัดบัวคำ ท่านก็นำพาชักชวนมา เป็นว่าพระธาตุช่องแฮ มาบำเพ็ญบุญด้วยการสังฆทาน ทั้งนั้นก็มีท่านพระครูปริยัติกิติมานันท์ เจ้าอาวาสวัดเทววัด รองเจ้าคณะอำเภอแม่ เลขที่ 3 เนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนสาธรรมิกของท่านพระครู สุวรรณสิทธิโชค องค์ที่สองคือท่านอาจารย์พระครูศรีกิตติวงศ์ เจ้าอาวาสวัดสมเด็จ ผู้ใหญ่สำนักศาสนศึกษา พระราชวัง องค์ที่สองเลขาอาตมา อันนี้ก็ไปปฏิบัติ เพราะว่าไปในวัดพระอารามหลวงหนึ่งวัด วัดราษฎร์สามวัดนะ แล้วก็ตอนนั้นนะ พระสงฆ์ในวัดพระธาตุช่องแฮ มาเป็นพระอาจารย์ พระอุปัชฌาย์ พระที่ต้องทำงานให้กับวัดนะฮะ กับพระศาสนานะ ณ ปัจจุบันนี้ท่านศึกษาทางโลกเรียนทั้งนั้นเลยนะโยมนะ อันนี้ก็ขอฝากคุณโยมช่วยดูแลอุปถัมภ์อุปัฏฐากพระสงฆ์ อย่าลืมพระเจ้าพระสงฆ์อยู่ในวัดนะโยมนะ ให้มาดูแลนะ ให้มาขวัญกำลังกายกำลังใจนะ ทุกวันนี้โยมนะ พระสงฆ์มีความว้าเหว่นะ มีความหดหู่ใจนะฮะ ถ้าขาดญาติขาดโยมไปเนี่ยนะ เดี๋ยวจะไม่มีชีวิตอยู่นะฮะ ก็คงจะต้องลิขิตชีวิตนะ เหมือนที่เชียงใหม่นะ วัดแม่โจ้นะ อาตมาก็บอกลูกพระลูกเณรนะ ทุกวันนี้หลวงพ่อเจ้าอาวาสว้าเหว่ อย่าให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสว้าเหว่ อย่าให้อยู่โดดเดี่ยวนะ โยมต้องมาให้ขวัญกำลังกายกำลังใจซึ่งกันและกัน พระองค์ก็ได้นะ ประทานมาในว่าพุทธบริษัททั้งสี่นะ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ต้องรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่าทิ้งอย่าขว้างนะ อย่าบอกว่านะ ฉันไม่ไหว้พระ ฉันไม่ไหว้พระสงฆ์ละ ฉันเอาแต่พระพุทธพระธรรมอย่างเดียว ไม่ได้ ต้องให้ครบทั้งพระพุทธ ทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ และความเป็นชาวพุทธก็ต้องมีทั้งอุบาสก อุบาสิกา มีทั้งภิกษุ มีทั้งภิกษุณี อะไรต่างๆ เหล่านี้นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โยมต้องเข้าใจนะ ว่าถ้าเราจะเป็นชาวพุทธ เราไม่ได้เป็นคนรักเป็นพวกอย่างนั้นนะ แต่ละรูปแต่ละท่านเป็นบุคคลนะ อาตมาอยู่ที่นี่เนี่ย ปฏิบัติศาสนกิจที่นี่ ได้รับความไว้วางใจจากคณะสงฆ์ทั้งจังหวัดแพร่ ให้มาปฏิบัติศาสนกิจดูแลรักษาพระธาตุช่องแฮ ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม 2535 นะ มาถึงบัดนี้ได้ 33 ปี เอาชีวิตที่เดิมพันนะ บนท่ามกลางแห่งความเศร้าโศกเสียใจนะฮะ แห่งความเศร้าโศกเสียใจ พระเจ้าอาวาสถูกฆาตกรรม อาตมาก็เลยระมัดระวังตัวเองมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นสตรี ไม่ว่าจะเป็นสตางค์นะ เหตุการณ์ที่ผ่านมาปัจจุบันนี้อาตมาผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะ อาตมาก็ระวังเองมาตลอด กว่าจะเป็นรายต่อไปนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่อิงนิยายนะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล หลังพุทธกาล แม้กระทั่งก่อนที่จะมาถึงวัดพระธาตุช่องแฮ ก็มีเหตุการณ์มาแล้ว อาตมาถึงระวังตัว รักษาเนื้อรักษาตัวตลอดเวลา กลัววัวเขาอ่อนจะมาขวิดนะ เข้าใจไหม วัวเขาอ่อนนะ เพราะฉะนั้น โอ้ ระวังที่สุดเลย ทุกวันนี้พระสงฆ์ทุกรูปเนี่ยที่นั่งบนนี้นะโยมนะ เป็นลูกหลานของญาติโยมนะ เป็นลูกหลานของโยมพ่อโยมแม่ ชาวไร่ชาวนา ไม่ใช่คนร่ำคนรวย อาตมาเป็นเด็กบ้านนอกนะ ไม่ใช่เป็นเด็กในกรุงในเวียงนะ ในเมืองหลวง เป็นเด็กชายขอบ รักษาเนื้อรักษาตัวเองมาตลอดเวลานะ ประคับประคองชีวิตมาถึงแบบนี้เนี่ย ถึงจะตายก็ไม่เสียดายชีวิต ถวายบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถวายบูชาพระธาตุช่องแฮ เสียสละอันยิ่งใหญ่นะ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเสียสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ เสียสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต เสียสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะ ความถูกต้องความเป็นธรรม อาตมาภาพยอมตายถวายบูชาพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ แม้กระทั่งจะตกนรกเฝ้าวัดพระธาตุช่องแฮก็ยอม จะขึ้นสวรรค์นิพพานก็ยอมนะ เพราะฉะนั้นเรื่องทุกข์ทรมานในชาตินี้อาตมา no สน no care มันมีแค่ชาตินี้นะโยม มองให้ลึกๆนะ เราต้องมองถึงอนาคตการภายข้างหน้ากว่าเราจะบรรลุมรรคผลนิพพานนะ เราต้องเจอมารมาผจญ พระพุทธเจ้ายังเจอมารมาผจญ พระครูบาศรีวิชัยยังเจอมารมาผจญ อาตมาก็เจอมารมาผจญ อยู่วัดพระธาตุช่องแฮนี่นะ ได้รับเป็นเข่งๆ รู้ไหม อะไรเข่งๆ ได้รับเป็นเข่งๆ นะ รู้ไหม หนังสือสนเท่ห์ โอ้โห อาตมานี่ได้รับตลอดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเหล่านี้มันเป็นโลกธรรมนะ มันต้องมีมารมาผจญนะ ถ้าไม่มีมารมาผจญ ที่ทำให้ชีวิตเราไม่เข้มแข็ง ขนาดพระพุทธเจ้ายังมีมารผจญ นางจินจามนสาริกา ยังมาชี้หน้าด่าพระ ระพุทธเจ้าเลยต่อหน้านะ พระสงฆ์สาวกต่อหน้าทั้งหลายทั้งปวง แล้วเราจะขนาดไหน ปุถุชน นะ ถ้าเราโดนก็รู้กันสองคนนะ มันโยมเอาไปเอามาก็รู้เองใช่ไหม อะไรคืออะไร เท่านั้นแหละ มันก็คือจบ คนอื่นไม่รู้หรอกว่ามีอะไรหรือไม่มีอะไรกัน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย โยมทั้งหลายอย่าท้อแท้ อย่าท้อถอยนะ ที่สำคัญก็ช่วยดูแลพระสงฆ์องค์สามเณร ทุกวันเนี่ยคนที่จะบวชอยู่ในครองสมณเพศเนี่ย ไม่ใช่หาได้ง่ายๆ ไปซื้อทองคำนี่หายาก หาง่ายนะ ว่าไปซื้อทองคำนี่หาง่าย แต่จะเอาคนมาบวชนี่หายาก ที่จะอยู่เนี่ย หาพวกที่นั่งบนอาสนะสงฆ์เนี่ย ไม่ต่ำกว่า 10 ปีนะ ที่บวชมานี่นะ ที่นั่งบนอาสนะสงฆ์เนี่ยนะ ประคับประคองชีวิตนะ ขนาดหนักเลย อาตมานี่นะ ขนาดหลับฝันนะ ว่าตัวเองสึกนี่นะ โอ้โห ยังใจหายเลย ขนาดหลับไปนะ ฝันว่าตัวเองลาสิกขาเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องจริงอะไรจะเกิดขึ้น โอ้โห หดหู่ใจทุกวันประคับประคองนะ เพราะว่าเราบวชด้วยความศรัทธา บวชด้วยความตั้งใจ ชีวิตนี้อยู่กับผ้ากาสาวพัสตร์ ผูกพันมากเลย ผูกพันมากเลย เราประคับประคองชีวิตเอาละ ให้การบำเพ็ญบุญให้ครบทั้งสามประการ ทั้งทาน ทั้งศีล ทั้งภาวนา นะ ซึ่งอาตมาเป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล หลวงปู่ทอง สิริมงคล หลวงปู่ทองก็แนะนำทุกครั้งว่าเวลา นะ บำเพ็ญบุญทุกครั้งให้ทั้งครบทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ก่อนที่จะรับพรหรือกรวดน้ำให้นั่งเจริญกรรมฐานสัก 1 นาทีนะ เพื่อการบำเพ็ญบุญนะ ขอท่านอาราธนาพระคุณท่านทุกรูป เจริญพรญาติโยมทุกท่าน ให้สำรวมกายวาจาใจ ได้เจริญกรรมฐานด้วยการกำหนดกองยุบคำพ้อง พร้อมพองกำหนดกองหนอ พองยุบก็ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ สัก 1 นาที เริ่ม ณ บัดนี้ เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาแล้ว เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาแล้ว จะขออนุญาตสมาธิ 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 ขออำนาจกุศลผลบุญทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงบังเกิดประโยชน์สุขผลให้กับคุณโยมวันเพ็ญ วุฒิไกรวิบูลย์ เจ้าของวันเกิดวันนี้ และเจ้าของวันเกิดวันนี้เป็นกันยา จนมาถึงคุณโยมกันศินี กิจทวีเกียรติ ซึ่งก็เป็นพี่สาวของคุณโยมวันเพ็ญ พร้อมกับคุณโยมธีรวุฒิ คุณสามี ผู้สร้างกุศลคุณโยมวันเพ็ญ พร้อมกับคณะทุกท่านทุกผู้ทุกนาม ทุกดวงจิตดวงใจ ขอจงเจริญในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสบโชคลาภในสิ่งอันพึงปรารถนา ด้วยโชคด้วยความนั้น จงทุกประการด้วยเทอญ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabba Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ใครอยากกรวดน้ำแบบเป็นเหนือนะครับ Nibbānaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Taṃ dhammaṃ saṅghaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu, suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu, sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu, rogā pamuñcantu, sabbe ñātikā sukhitā hontu, rogā pamuñcantu, sabbe aññātikā sukhitā hontu, rogā pamuñcantu, sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu, rogā pamuñcantu, sabbe nakkhattā sukhitā hontu, rogā pamuñcantu, sabbe devā sukhitā hontu, rogā pamuñcantu, sabbe ācariyūpādhyāyā sukhitā hontu, rogā pamuñcantu, sabbasampattīnaṃ samijjhantu. เวลาพระนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa dāni mayaṃ bhante āpucchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyā. Yassa dāni tumhe kālaṃ maññatha.